y tuve la dicha de alcanzar el cielo. Tu aliento de nardo logré disfrutar. Qué bueno eres, Jesús, que siempre vienes a mí, pues eres tú muy humilde y yo de ti lo aprendí. Visítame, mi Señor, visítame, mi Creador, ven a mí en comunión y hazme tu servidor. Si yo no como tu cuerpo, si yo no tomo tu sangre, me siento, Padre, vacío, como un hijo sin su madre. Ven siempre, Padre Jesús, hazme liviana mi cruz. Así es, profesor, imposible se me hace olvidarte. Claro que sí, profesor. Ven siempre, Padre Jesús, hazme liviana mi cruz, que la tristeza me invade cuando no tengo tu luz. Ya me hice viejo, Señor, contigo me quiero ir, por eso rezo y te alabo, por si quieres tú venir. Mi Cristo, Dios de los cielos, yo ya me quiero morir, mira mi piel arrugada, cansada está mi mirada, hoy la dirijo hasta ti. Cuando tú quieras, Jesús, mi alma, cúbrela así. Mucho me pesan los años, son toneladas de acero, por eso mucho te quiero, desde la tierra hasta el cielo, mi Santo Padre Jesús, Rey de Reyes, mi Señor, mi Cristo crucificado, pues yo jamás, jamás te he olvidado. Claro que no, mi Padre, resucitó, qué bonito, mi Señor. Ya estás en el cielo, a la derecha de mi Padre Dios. Porque son tres personas, Padre, Hijo e Espíritu Santo, claro. Fue el que le anunció a la Santa Virgen María que iba a tener un bebé. Un niño bendito, el niño Dios. Y dice por ahí algún amigo, lo escuché, y tan chiquito hace milagros. Yo no creo en el divino niño, digo. Ay, amiguito. Ay, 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 si no nos mandara mi Padre Dios, es su luz celestial, este aire que nos refresca, esta bonita noche, y este bonito despertar. Híjole, qué bonito. Enviamos saluditos, vamos a enviar para Maquito Castañeda, que se encuentra por allá en California, para el profesor Luis Moreno, el Ruiseñor, gran cantautor michoacano, mexicano y del mundo, que me ha hecho el favor de grabarme 55 canciones. Y en este octavo disco que acaba de grabar, me grabó la canción Huapango con falsete, México, México, patria feliz. Me grabó
Me enamoró tu juventud que acabamos de escuchar. Me enamoró tu juventud y tu belleza de rosa. Y aunque yo ya tenga esposa, a ti te voy a querer. No es malo amar a otra. Ay, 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 profesor, eso te lo dejo a ti, ¿verdad? Entonces, saluditos en Bell Garden a Lupita, Lupita Pineda, a Abel, a toda su bonita familia, a Beto, Beto Ábalos allá en California también. No sabemos en qué parte, pero nos está viendo en este momento. En la República Hermana de Chile, saludamos a esta mujer de cultura, América, América Santiago, quien me pidió que si gustaba donar el poema homenaje a Rubén Darío, y con mucho gusto, no lo pensé, le dije que sí. Ahora el poema homenaje a Rubén Darío de un zaguayense, su servidor, el poeta de Zaguayo, se encuentra en la Biblioteca Pública de Managua, Nicaragua. Qué bonito que un poema de un humilde poeta, poeta de Zaguayo, esté allá. Esté en Managua, Nicaragua. Si algún día van a Managua, Nicaragua, en el museo dedicado a Rubén Darío, el poeta ese tan querido, tan conocido, autor de los motivos del lobo. Todas las criaturas somos hermanos, hermanos hormigas, hermanos gusanos. Híjole, qué bonito poema escribió el nicaragüense Rubén Darío. Claro que sí, por aquí lo tenemos en uno de mis reconocimientos. Gracias a América Santiago. Esta es mi sección literaria y desde aquí envío saludos hasta la República Hermana de Chile. Chile, un país de cultura, un país muy bonito que se puede imaginar con una gran imaginación y un corazón de poeta. Claro que llegamos a Chile, a la República Hermana de Chile. Claro que sí. Bien, pues vamos a entrar a la sección musical para que escuchen este lindo tema. Canción Huapango con falsete. Oigan nomás, toditos de ustedes este tema. México, país de amor, de bellezas naturales, paraíso del paisaje y de hombres muy cordiales. Claro que sí, profesor Luis Moreno, el Ruiseñor. Cántale a mi México bonito. Saluditos, profesor. Patria feliz, porque conservas la calma, porque proclamas la paz, porque tienes mucha alma. México es tu virtud, de ser libre como el ave, es un regalo de Dios, pues Él te dejó la llave. México, México, te canto con emoción, porque al cantarte mi patria, late más mi corazón. México de costa y de frontera a frontera, he podido aquilatar que eres una primavera. México, vivir en ti es alcanzar un lucero, pues me has vestido de charro.
Claro que sí, profesor, claro que sí. México, país de amor, de bellezas naturales, paraíso del paisaje y de hombres mil y cordiales. México, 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 te canto con emoción, porque al cantarte mi patria, late más mi corazón. México de costa a costa y de frontera a frontera, he podido aquilatar que eres una primavera. México, vivir en ti es alcanzar un lucero, pues me has vestido de charro. Por eso. Ay, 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 qué bonito, qué bonito falsete. Tanto te quiero. Claro que sí, profesor. México, patria feliz, porque conservas aún calma, porque proclamas la paz, porque tienes mucha alma. Así es mi México, de costa a costa y de frontera a frontera, he podido aquilatar que eres una primavera. Mi México lindo, mi México de paz, mi México de cultura, mi México que me vistió de charro. Por eso tanto, tanto, tanto lo quiero. Bien, amiguitas y amiguitos, buenas noches. Que tengan una feliz noche, claro que sí, que Diosito los proteja y también a mí, y yo aquí los espero. Hasta la próxima. Saluditos.